Наркомани этемлӗхшӗн чӑн-чӑн инкек. Унпа кӗрешес тесе йӗркелекен профилактика ӗҫне правительство шайӗнче тишкерчӗҫ. Наркотика хирӗҫ кӗрешес ӗҫре тӑватӑ тӗп ене палӑртаҫҫӗ. Сиенлӗ наркӑмӑшӑн ҫаврӑнӑшне сӑнаса тӑрасси, профилактика ӗҫне анлӑлатасси тата сиенлӗ наркӑмӑшпа усӑ куракансене малтанхи тапхӑрта палӑртса пулӑшу кӳресси, наркӑмӑшпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ ларусене тата преступленисене чакарасси. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешме Раҫҫей Президенчӗ ҫирӗплетнӗ стратегие пурнӑҫа кӗртес тесен регион тата муниципалитет шайӗнче кашни ведомствӑн яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ӑрӑва тимлӗх уйӑрни, тӗрлӗ усӑллӑ ӗҫсене явӑҫтарни, наркотиксем пирки ытларах хыпарлани тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшӗ, палӑртрӗҫ ларура.